Nos no a drumi riba e 7.6, esei sigur sigur sindikato di Union huntu ku e otro sindikatonan i tambe sindikato di polis kier a avisá gobièrnu ku nos no a lubidá riba esaki, mirando ku den prensa poko siman atras señora Evelyn minister president a duna un speech bisando ku kontra boluntat di Hulanda lo duna 5%. Ke mesun boluntat ei nos ta pidi tambe minister tambe ora duna nos bek e 7.6 ku falta. E 13 augustus kual ta e uitbetalingsreparatie i tambe e gelijk bedrag ku falta di di aña aki ku ta parti di e 7.6. Ku esaki tambe por bai kontra e boluntat di Hulanda i ora bo ta keda nada menos ku otro aña pa duna nos e resto di e vakantieuitkering. Por ultimo, e palabranan pa locual ta e puntonan aki cu pa trece padilanti cu polisnan al final tin cu keda toch wel rustig, pasobra nos ta mira cu locual ta sindicato spa mes ta teniendo vigilancia riba tur e puntonan di atencion cu tin pendiente. Esei ta corecto y tambe kier subraya tambe, no lubida bo tin e suplementaire begroting cu falta tambe cu bo por añadi e dos partinan aki cu den 7.6 of parcialmente den 7.6 cual ta e gelijk bedrag cu esun di augustus. Bo por añadí bèk ainda den bo suplementaire begroting. Dus ku otro ku otro palabra, e buena fe ku segun minister el a duna, e buena fe por sigui duna mas e resto ku falta, i asina e resto ku falta di e vakantie kere ku tin ku duna otro aña, por duna esaki ora pa otro aña.